Tiprasa tabok kami amcayo siming jingjal kephajakya tabok jingjal kephajak agule hai amcayo bo Mia sangrang shalni sanja jorawo Tiprasa rok abhaynagaro bridge ganawo mwikwthung phalainai borok boroni bwsarokno lekha porirani tei nokbara rwinai aguni bo bisajagrang aijina bagui mwikwthung phalaimani phiaba abono mokol thaijakka hapang abono mokol thaijakka kubunto phane borok tonrelia o mwikwthung phaljaknai eba kheba baniya khaijaknai abhaynagaro bridge ganani Tiprasa rokni mwikwthung rwjaknai thaino abono bebak traffic jam eba kheba aro jingjal tongo hnainai lama phunugui Tiprasa rokno norna naikha Tiprasa rok baniya khai hamsamani nugui tabok mokol thaijak kubunto phane borok abagui tini Tiprasa rok jingjal kwbangmano kphajak tabok o mwikwthung phalnairok borok biyang thangnai bahike bini bwsabuti rokno poriranai bahike nokbara ranai abono tabok jingjal kphalai wana cinta anglaijak Tiprasa rok phiaba borok sanlaikha jonobo thaikai saredi asuk 14-15 বছর খাই ফেমানি ওয়াইসাপানো অমাহাই জংজাল কফায়া ফিয়াবা তাঙ্গৈ তাখেবা আবাহাইকে জংজাল ওই তাও 14-15 বছর সিগাংলে ট্রাফিক জাম ইয়াদা আর আমনো কক সংলাইখা Tiprasa mwikwthung phalnairok ফিয়াবা আবাহাই সংজামানি আগলো AMC ni bakhakti sadaka bridge tolawa redi phiaba o bridge tolawa thara thangna boi mwikwthung painan bagai te aro wate phaikebo bebak tui lomui thango engke jeng bahike mwikwthung phalnai aro abono tabu wana lajak Tiprasa mwikwthung phalnairok salnei saltamungui thangka abahai englaimani phiaba khoroksa pano Tiprasa mantri rok phainai phiya boron jengjalno tini Tiprasa mantri engibo amahai Tiprasa rok jenggal nai phiyangke boron no board duine kaplai khainai mantri snamui tamola pungkha Tiprasa rokni jengjalno nai nai phiyangke Tiprasa rok bodrumani haino ereng phiaba tabu wana lajak o Tiprasa mwikwthung phalnairok boron jenggal bahike katinai tei boroni sengjar bahike cholinai abono tabu wana lajak aro bebagai 17 jona borok hai mwikwthung Tiprasa rok rwlai tongmani phiaba tini AMC ni bakhakte aborona bebak swbaijakkha JCB malkhung tubuwi hake nainai de omang plinabo chini koktomawo Sini mana ya sekarang mata sawi thana sing bahke sasinai. Mani sikri khata ba. Okora wais na. Mani sino songde ta ba sa hazar mantu mani. Sungbo daga tahu khali sanai. Oh dukana nasi de tabu dong ada. Sakonya bara tong mani. Oh lung dok bahke sunai. Oh busana bahke pori dinai. Busabuti ro bahke ma pori sinai. Bahke basa sinai. Bahke nopara sinai. Semua tahu सरकार व्यवस्था खाइरु त सरकारको व्यवस्था खाइरहेको छ बाकी साला क्षतिपूरण थामाना हाति तो tam sanai borok to ro wasin no waning gujak no desin ba waning gujak kakai ta ati kaseng ba om mwikwthung ba busa buti jori dong ba luku ro khai dong ba ke nok bara tong nei kon nok bara ro dara sana ro som mwikwthung mai mama cái của hai cái nó cho nên chúng mình làm có đầu cũng được hàng nay có đầu tháng nay làm lại này abo sedang rồi mas lại này cha cái nào thì ra mà này các bạn ngọc thì mình ông có có đầu tháng này thì là tháng này cái nó sống tháng này mấy nó tổ chức cái bà dân thì hay mà bé không nó sống tháng bên này khi bị mà rồi này thì này xuống này một tuần tổ cũng một cái khảo rồi thì làm nó tổ abo có đầu phát tăng của bài là Hatang kubui borok harungi kelangka abo asuna to sambal nó okla ro jagar nai ro nai sablai ro lokar nai ro nai borok ka to tungno hamane je bridge tolawo aputi ka bridge tolo ko dawa de harpe ro ha bo thangi painai abo haja je demon duto haljago dino nomdi 1200 টাকা ফালজামা জায়গা ব্রিজ তলা বা থাক খানাই tao ni bagile bo go ba ke no ri tong ma khalai kha apo khungka ka ta ni bagai decision ka boro ko tungno kuno decision to khaya je ta no ta di bagaro ko bi khauta kuno decision to khaya o khoro ko se ka na daga beba ke mi ko khala khoro total
8,000원 아까워. 8,000원. 이제 너도 미끄덩 또 마카르 같아. mwikwthung phalai mang Bro he, mi끄덩 너 tlăng thang bro he. mi끄덩 너 또 tlăng bro. mwikwthung da kem ne lang đi à pangi borok phai sum no saklai de ka de nong mwikwthung borok ko kiri ka sum borok khamati ke to ko khaka mane handa jem sum phali ya to sini borok abana ji bo thamla dora borok mai be thak ma ja ta pasan bi sum no rok dukan thapai khadi aga ka sum ko na li an ka sanga su bi tong ka sini mwikwthung ko bang tu tan ka li sanga su ka 아자, 어 미끄덩 그만 나왔다 버럭 팔나요 무슨? borok phalnai dabu iko haike no nogon tlangi bakha ba maki binai kai je phale mana bai ko dabu atman se jaga kri ka kai upai to ma nai dabu upai abo sarkar hon ma khati nai sungo ba suba su khai de je o asungna ni sungo ba khai na ni ba ge